Аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренинг хацыркын ахәыҷқәа иҿыцу азнеишьақәа рыла аурок рызнагарала. Дара 30 минуҭ ирылагӡаны ирырҭоз еиуеиԥшым адҵақәа нарыгӡон. Аурок иалахәыз Альфа ашкол арҵаҩцәеи Сингапурантәи иааз аспециалисти аурок амҩаԥысшьа иацклаԥшуан, анаҩс иагыз иабзаз иалацәажәарц. Аҵаратә процесс аҟны аус адуларазы атехнологиақәа рдырра адагьы ихымԥадатәиуп аҵаҩы иоуа адыррақәа иԥсҭазаараҿы ииашаны рхархәашьа, урҭ анализ рзура. Абри ауп ас еиԥш иҟоу атренингқәа хықәкыс ирымоу ҳәа азгәалҭеит ахатәы зеиԥш дырратә школ Альфа адиректор Фатима Дауҭиаԥҳа. Атренинг иазкуп уаҵәтәи амш азыҳәан ҳхәыҷқәа ирҭаххо акомпетенциа ҳәа изышьҭоу, абри адунеи зегьы ҳрыҵамхо ҳҟазҵо априомқәа дырбара, дырҵара, арҵаҩцәа рылагалара. Сара убыс сгәы иаанагоит, уаҵәы акраҳаур ҳҭахызар, иахьа ҳалагароуп. Избан акәзар, аамҭа ҳацәцоит, абарҭ аҿыцрақәа адунеи аҿы иаҟоу ҳаргьы ҳхы иаҳархәар, ирласны ҳҽаҳаԥсахартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит абарҭ априомқәа иаҳларбо. Ари аҵара дырратә ҵакы аԥсахӡом. Ари иаԥсахоит акласстә ҭагылазаашьа, ахәыҷқәа аус дырушьа аформақәа. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, зегь раҵкьыс иаҳԥырхагам методикақәа рахь иурхар ҟалоит абра иаҳларбо априомқәа. Избан акәзар, асистема зеибгоу иааганы абра иҳаларҵар, ҳара ҳтәы ԥҽны уигьы ҳзымго абас ҳҟалар ҟалоит. Ари аҿы сара исгәаԥхо, ҳара ҳшыҟоу еиԥш, баша аформақәа рыла убри аҩыза аԥсахрақәа ҟалоит, ахәыҷқәеи адуцәеи ирзыманшәало, иара аҵакы иазеицәамкәа, иагмырхаӡакәа аусурақәа убыс имҩаԥгахоит. Уаанӡа онлайн аформат ала атренингқәа мҩаԥысуазҭгьы, иахьа уи алахәылацәа зегьы ироуеит алшара лабҿаба аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазкны ироуз адыррақәа апрактикаҿы ииашаны рхархәара. Ари асеминар иахьа хымштәиуп, актәи ахәҭа ҩымш онлайн иҳаман мшаԥымзазы, уажәы иацаҳҵоит, аҭагылазаашьа ҳамоуп. Семинар аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа ҳәа изышьҭоу рхархәашьа ҳзырбо Лилиа иахьа ара даҳҭоуп Аԥсны, хаҭала ҳаибабаны аус еицаҳуартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳәарада, иаҳлырбо атехнологиақәа, аметодқәа наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟа ҳусураҿы ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Сингапуртәи аҵаратә процесс аиҿкаашьа иреиӷьӡоу аҵаратә системақәа ирхыԥхьаӡалоуп, убри аҟнытә шьаҿа-шьаҿала ҳгәы иҭоуп уи азхьаԥшра, анаҩс аларҵәара ҳәа азгәалҭеит Лилиа Мухаметшина, Сингапуртәи аҵарадырратә еилахәыра арҿиаразы адепартамент адиректор. Вообще, профессиональное развитие всегда предполагает мужество. Мы все привыкли работать одним методом, особенно если этот метод себя зарекомендовал, из года в год нас так обучали, мы так обучаем. И новые технологии, новые методы работы, они всегда, конечно, в первую очередь заставляют нас задуматься, отрефлексировать и перестроиться. Для нас важно, чтобы не было копирования из табени. Новые приёмы, новые методики работают только тогда, когда мы осознали, увидели все плюсы и минусы, выделили для себя важные компоненты и потом внедряем, ориентируясь на своих детей, на свою учебную программу, на культурные ценности. Для нас этот момент очень важен, потому что копировать и вставлять нельзя, когда мы работаем с детьми. Ахәыҷқәа ирзымҩаԥгаз аурок ашьҭахь уи алахәылацәа анализ мҩаԥыргеит, иагыз иабзаз еилдыргеит. Ас еиԥш аҵарадырраҿы атехнологиа ҿыцқәа рхархәашьа иазку атренингқәа анаҩсгьы рымҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.